varmış bir yokmuş. 4 mevsimin bir arada yaşadığı, büyülü bir ormanda Fındık adında meraklı ve cesur bir sincap yaşarmış. Bir gün Bilge Baykuş mevsimlerin düzenini sağlayan mevsim değneğinin kaybolduğunu haber vermiş ve ormanın büyük tehlike altında olduğunu söylemiş. Küçük Fındık, arkadaşları Koca Ayı Tombul ve Çevik Tavşan Zıp Zıp'la birlikte bu değneği bulmak için büyük bir maceraya çıkmış. Yolculukları sırasında sonbahar ormanlarında rüzgarla dans etmişler. Kış bölgesinde diz boyu karlarla mücadele etmişler ve nihayet Buzul Dağı'nın eteklerine varmışlar. Orada değneği çalan kötü kalpli buz ciniyle karşılaştıklarında üç arkadaş takım halinde çalışmış ve zekice bir planla değneği geri almayı başarmışlar. Bu başarıdan sonra Fındık değnekle hemen harekete geçmiş. Fındık'ın tüm mevsimler güzeldir sözleri üzerine büyülü değnek parlamış ve buz cinini bile iyi kalpli birine dönüştürmüş. Daha sonra hep birlikte ormanın yolunu tutmuşlar. Ormana dönen kahramanları tüm hayvanlar karşılamış ve Bilge Baykuş onlara mevsim bekçileri unvanını vermiş. O günden sonra mevsimler yeniden düzenli bir şekilde değişmeye başlamış ve orman huzura kavuşmuş.